Aloha kākou. A ʻo kēia kahi pahu uea makika. A aia kēia mea ma lalo o ka pahu nalu meli. No laila, um, ma loko nei, ʻeā, e kau ana wau i kekahi um, pākini, um, a i ʻole, uh, hoʻohana wau i ka kēlā ʻume, uh, it's got a, you know, like plastic drawers, um, no ka poʻe uh, kulanui paha e noho ana ma ka hale noho haumāna. Uh, you know, a kilo ai lākou ma kaʻe o ke alanui, a kiʻi wau a hoʻokomo wau i loko nei. ʻO ka mea maikaʻi o kēlā mea, e ʻehiku ʻīniha ka lōʻihi o ia mea, a e kau ana wau i ka ʻaila i loko. ʻEā? A hapa ʻīniha wale nō ka nui o ka ʻaila, akā ʻaʻole e hānini ana. ʻEā, ma mua, hoʻohana wau i ka cookie sheet, a, ʻā, hānini ka ʻaila, ʻaʻole maikaʻi. A, he mea kēia no ka um, small hive beetle. ʻEā? Um, e hāʻule ana lākou ma luna o kēia uea, uea makika. Um, ʻaʻole lawa ka nui o nā puka no nā nalo meli, ʻaʻole lākou e, e hele ana i lalo, akā ʻo ka, ʻo ka, ʻo ka pū, he aha kēlā, ka, ka small hive beetle, e, e hāʻule ana ʻo ia i, i loko a, a piholo i loko o kēlā ʻaila. Okay? So, eia nō ka, ka pahu nalo meli, a e noho ana lākou um, ma kēia mea nei. Yeah. A e loaʻa ana ke kaupaku ma luna o kēia mea. A i komo ana lākou ma o kēia puka nei. Yeah. A ke komo ka, um, ke hoʻāʻo ka pū, ka, ka small hive beetle e komo ma loko, e hāʻule ana lākou i loko o kēlā uea makika a i loko o ka ʻaila ma, ma lalo nei. So, um, ʻo kēia kaʻu hana, uh, ʻo kēia ka pahu mua, a e loaʻa ana kekahi mau pahu hou ma, ma luna a ke ulu kēia ʻohana. A hoʻomaka me hoʻokahi pahu, a ʻoiai he ʻohana liʻiliʻi paha, a laila, um, ke nui aʻe kēlā ʻohana, e kau ana wau i nā pahu hou aku ma luna. Yeah? A e noho ana lākou ma kekahi kahua, a ʻelua kapuaʻi mai ka honua, um, he mea maikaʻi kēlā kekahi. No laila, um, ʻo ia koʻu pahu uea makika, uh, kapa ʻia he screen bottom board. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.